Estás escuchando la oración de hoy, sábado 17 de septiembre del 2022, en Oraciones Poderosas a Jesucristo. Mi Señor, concédeme tu gracia en esta oración, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Querido Padre, es momento de iniciar mi jornada y te pido que me des tranquilidad y paz. Solo tú eres capaz de sanar mi cuerpo y mi espíritu. Por favor, ayúdame a alejar el miedo de mi vida. Llena con tu amor mi corazón y bríndame soluciones milagrosas, pues solo con tu ayuda desaparece de mi vida mis preocupaciones y dolores. Sé que tú me haces un llamado de paz, bendito Dios, y que me invitas a vivir con serenidad, felicidad y gozo, incluso en los momentos adversos del día a día. Es por ello que hoy te entrego todas mis tristezas, encadenadas a mis inquietudes, pues hoy solo debo vivir y debo reconocer el sendero de tu felicidad. Incrementa la fe en mí, para que incremente en mi espíritu la bendición y calma. Amado Señor, te doy gracias, porque al encomendarme a ti desaparecen los malos sueños y toda presencia de ansiedad que pueda haber en mi vida, porque con tu manto bendito me cubres para que ningún mal pueda perturbar mi calma, porque has alejado al maligno de mi entorno, dejando solo tu presencia en mi vida. Hazme una persona capaz de sentir solo amor, compasión y gozo, Santo Padre. Permite que pueda estar en paz. Ayúdame a no decir palabras de las que luego me pueda arrepentir, y ayúdame a cumplir con todas mis actividades del día a día. Dios de mi vida, aquí y ahora me declaro bendecido y encomendado a ti. Gracias por custodiar cada una de mis noches mientras descanso, y gracias por habitar y gobernar sobre mis pensamientos y hacer que mi vida sea más llevadera. Hazme entender que el futuro solo está en tus manos y que tú eres el proveedor de todo lo que hay en mi alrededor. Llena mi vida de sabiduría para traer alegría a mi corazón. Guárdalo y protégelo sobre todas las cosas, adorado Señor. Hoy solo quiero obedecer a cada uno de tus mandamientos, porque solo así tus bendiciones me alcanzarán y mi día estará lleno de tu eterna gloria. Padre eterno, hoy quiero vivir un día lleno de felicidad y alegría. Por favor, concédeme la fuerza necesaria para levantarme si por las adversidades de la vida he caído, y dame esperanza para continuar en tu camino. Permíteme contar con tu presencia donde quiera que esté. Te lo pido en el nombre de Jesucristo. Amén. A continuación, rezaremos un Padre Nuestro, un Ave María y un Gloria, por una petición personal que de corazón queramos pedirle a nuestro Padre Celestial. Cierra tus ojos y pide al Señor.
nuestro que estás en los cielos, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad, en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación. Líbranos de todo mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Hermanos, hemos culminado con la oración de la mañana. Comienza este día entregando a Dios tus cargas, todo lo que te preocupa. Él cuidará de ti como nadie más lo hará. Buenos días. No olvides dejarnos tu poderoso like, estar suscrito y activar la campanita para recibir cada día y cada noche una oración con mucho amor. Gracias y que Dios nos bendiga en todo tiempo.